Nangkine matumtong hai mama te nitum kanghu tumtong haiji puka chapate sonsi karbenglong arlo bangke kaiki ama thengpi kanghu tum sitame kangtonji kalisi aphiong thengpi kanghu lithuang ongsi thekpon longrong bang sojok namrai komsai khetum sitame arniwang amat dojoilong lesi konatsi thengpi kanghu ma puwa bangke arting nangchen anpin Lasonsi West Karbenglong District Lakha Sirkep Hamren MEC constituency ke parlo Jirkendeng police station pen kilometer troksi bak kahilo Rong Chijengalong Hamren Forest Division Protection Ranger Sikaring hi pen Jalin si squad atum pen kaike joparni ingnamateng pi kanghuwer achumang la pen agari atuma phan kineponlong Hamren Forest Division Protection Ranger Sikaring hi la pen arisang hotum pen kineponlong abangphu Bada Lamare West Gentia Hill District Suchianga rong amikar pusi pangthekpon la pen kadokowe bang ke thomang bong bang hi atum ke katlong jui lo pusi thanpon Bangso kinep dunlong ahut gari arlo kangho thengpi kar thangpon pleng thup anpin Bangso thengpi hithi jordam plote sika suri thomkep thikep an dagatangka longji puta protection ranger sikare hi pen pachini Mane atumi la Jirkendeng pen kilometer troksi bak dui la rong chijeng podim long asum nitum la khobor long lo je thengpi chomang atum nakpen thengpi mane load bomb bojat pusi arjulong amadak bhame Hamren ben barlo Ampere thik 8:30 malom tu andang le dam la jo 8:30 malom dam lo ampere gari hum do theklam mane dam bom load gari thengpi do ko gari long amase do signal hoi pilo mane pasang se mane chupa joi phan ke kar log lo hai ame do afit pe arflung dun lo afit la shortcut tower pen hat pon la chi tower ma hat pe lo hai gari do ampere khang chek lo la gari long pen la asami nut neblong lo ben jirbo bahini ne kone do latum bang kajui ama thengpi do ge gari long afi check lo em sal do market government value 30-40,000 doi la ben la high mal ke pon ke sasniang meghalaya Gentia Hills long sasniang podim do sasniang lo si pon la ben la non kene ba munit bangai lage bada lamare po sabru amen ke ar suchiang aromen ke mukajau POPS Reliang lage West Gentia Hills. Thengpi kanghu kinep karthang longa truck registration number ML0A1411 aphan nonamat protection ranger longsi bipon pokloputa ranger hi sang hopen pachini pontu Hamren ben Daniel hi Karbiang long life